Yfir. Yfir. Hestur. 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 Flytja. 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 Fara. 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 Ódýr. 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 Vatn. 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 Ungur. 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 Svartur. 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 Alltaf. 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 Hamingjusöm. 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 Yfir. Yfir. Hestur. Hestur. Flytja. Flytja. Fara. Fara. Ódýr. Ódýr. Vatn. Vatn. Ungur. Ungur. Svartur. Svartur. Alltaf. Alltaf. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Starf. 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 Elda. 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 Þyrstur. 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 Faðir. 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 Svaraðu.
svaraðu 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 gott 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 skýjað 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 höfðingja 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 klientur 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 kaupa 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 starf starf elda elda þyrstur þyrstur faðir faðir svaraðu svaraðu gott gott skýjað skýjað höfðingja höfðingja klientur klientur kaupa kaupa læra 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 fá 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 brút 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 stól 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 skrifa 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 Pet. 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 Fein. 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 Móðir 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 móðir
Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Samloka. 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 Læra. Læra. Fá. Fá. Brút. Brút. Stól. Stól. Skrifa. Skrifa. Veit. Veit. Fein. Fein. Móðir. Móðir. Fara framhjá. Fara framhjá. Samloka. Samloka. Blæs. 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 Bitur. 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 Tapur. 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 I. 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 Ein. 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 Veikur. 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 Sulta. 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 Black. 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 Reyður. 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 Læknir. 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 Blæs. Blæs. Bitur. Bitur. Dapur. Dapur. Í.
í ein ein veikur veikur sulta sulta plak plak reiður reiður læknir læknir reyna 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 lexia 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 skilja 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 taska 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 sterkur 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 sykur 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 tala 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 nota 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 sett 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 kvöldmatur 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 reyna reyna lexía lexía skilja skilja taska taska sterkur sterkur sykur sykur tala tala nota nota sett sett kvöldmatur kvöldmatur hrísgrjón hrísgrjón
Hrísgrjón. Hrísgrjón. Lifa. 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 Badminton. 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 Reiðhjól. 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 Dýrst. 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 Íkring. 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 Lögreglumaður. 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 Tígristýr. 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 Þumalfingur. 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 Með. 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 Hrísgrjón. Hrísgrjón. Lifa. Lifa. Badminton. Badminton. Reiðhjól. Reiðhjól. Dýrst. Dýrst. Íkring. Íkring. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Tígristýr. Tígristýr. Þumalfingur. Þumalfingur. Með. Með. Ríkur. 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 Vaxa. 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 Frábært. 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 Von. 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 Neður.
Neður. Neður. Neður. Þunnt. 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 Sætur. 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 Björn. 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 Þörf. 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 Minnisbók. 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 Ríkur. Ríkur. Vaxa. Vaxa. Frábært. Frábært. Von. Von. Neður. Neður. Þunnt. Þunnt. Sætur. Sætur. Björn. Björn. Þörf. Þörf. Minnisbók. Minnisbók. Grár. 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 Hætt. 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 Pils. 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 Athuga. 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 Illa. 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 Auga. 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 Benda. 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 Auðvelt. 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 Auðvelt.
Gott. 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 Armur. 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 Grár. Grár. Hætt. Hætt. Pils. Pils. Athuga. Athuga. Illa. Illa. Auga. Auga. Benda. Benda. Auðvelt. Auðvelt. Gott. Gott. Armur. Armur. Byrja. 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 Fátækur. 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 Kannski. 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 Fylgja. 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 Hlátur. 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 Kvíld. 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 Frændi. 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 Fíl. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Óhreint. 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 Byrja. Byrja. Fátækur. Fátækur. Kannski. Kannski. Fylgja.
Fylgja. Hlátur. Hlátur. Hvíld. Hvíld. Frændi. Frændi. Fíl. Fíl. Líta út. Líta út. Óhreint. Óhreint. Tilfinning. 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 Nef. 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 Svínakjöt. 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 Nemandi. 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 Draumur. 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 Baka. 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 Koma. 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 Finna. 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 Út. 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 Foreldrar. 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 Tilfinning. Tilfinning. Nef. Nef. Svínakjöt. Svínakjöt. Nemandi. Nemandi. Draumur. Draumur. Baka. Baka. Koma. Koma. Finna. Finna. Út. Út. Foreldrar. Foreldrar. Erfitt. Erfitt.
Erfitt. Erfitt. Klæðast. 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 Strokleður. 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 Litur. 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 Pepar. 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 Hata. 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 Geva. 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 Hundur. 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 Au. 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 Hugsa. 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 Erfitt. Erfitt. Klæðast. Klæðast. Strokleður. Strokleður. Litur. Litur. Pipar. Pipar. Hata. Hata. Gefa. Gefa. Hundur. Hundur. Á. Á. Hugsa. Hugsa. Olboa. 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 Nif. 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 Jakka. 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 Áhyggjur. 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 Pennaveski.
Pennaveski. Pennaveski. Pennaveski. Grænmeti. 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 Skólaframboð. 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 Deyja. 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 Klukka. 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 Sína. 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 Olboa. Olboa. Hníf. Hníf. Jakka. Jakka. Áhyggjur. Áhyggjur. Pennaveski. Pennaveski. Grænmeti. Grænmeti. Skólaframboð. Skólaframboð. Deyja. Deyja. Klukka. Klukka. Sína. Sína. Syngja. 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 Perra. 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 Kennslustofunni. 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 Refur. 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 Nautakjöt. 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 Hár. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Stemma. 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 Stemma.
Langt. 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 Dýragarðinum. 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 Syngja. Syngja. Bera. Bera. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Refur. Refur. Nautakjöt. Nautakjöt. Hár. Hár. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Stemma. Stemma. Langt. Langt. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Ömmu. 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 Stígvél. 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 Senda. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Dýr. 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 Blár. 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 Fiskur. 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 Líkami. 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 Hvenar. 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 Bíddu. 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 Ömmu. Ömmu. Stígvél. Stígvél. Senda. Senda. Horfa á.
Horfa á. Dýr. Dýr. Blár. Blár. Fiskur. Fiskur. Líkami. Líkami. Hvenar. Hvenar. Bítu. Bítu. Spyrja. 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 Borða. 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 Hafa. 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 Klára. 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 Velja. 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 Þurrt. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Þvo. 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 Breyting. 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 Blása. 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 Spyrja. Spyrja. Borða. Borða. Hafa. Hafa. Klára. Klára. Velja. Velja. Þurrt. Þurrt. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Þvo. Þvo. Breyting. Breyting. Blása. Blása. Bók. Bók.
Bók. Bók. Snerta. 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 Fjölskylda. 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 Gamall. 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 Halda. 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 Nú. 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 Fullur. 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 Gera. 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 Rétt. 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 Slæmt. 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 Bók. Bók. Snerta. Snerta. Fjölskylda. Fjölskylda. Gamall. Gamall. Halda. Halda. Nú. Nú. Fullur. Fullur. Gera. Gera. Rétt. Rétt. Slæmt. Slæmt. Brauð. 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 Skæri. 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 Lána. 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 Bjóða. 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 Teningar.
Teningar. Teningar. Teningar. Saltur. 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 Setja. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Dóttir. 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 Nammi. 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 Brauð. Brauð. Skæri. Skæri. Lána. Lána. Bjóða. Bjóða. Teningar. Teningar. Saltur. Saltur. Setja. Setja. Á milli. Á milli. Dóttir. Dóttir. Nammi. Nammi. Hringur. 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 Dans. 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 Snúa. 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 Blöytur. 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 Munni. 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 Lesa. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Steikja. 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 Steikja.
Taka. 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 Áður. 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 Hringur. Hringur. Þans. Þans. Snúa. Snúa. Blautur. Blautur. Munni. Munni. Lesa. Lesa. Skipta um. Skipta um. Steikja. Steikja. Taka. Taka. Áður. Áður. Öxl. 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 Sjá. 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 Lof. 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 Föt. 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 Hoppa. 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 Brjósti. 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 Íþróttir. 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 Kennari. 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 Sokkar. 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 Stort. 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 Öxl. Öxl. Sjá. Sjá. Lof. Lof. Föt.
Föt. Hoppa. Hoppa. Brjósti. Brjósti. Íþróttir. Íþróttir. Kennari. Kennari. Sokkar. Sokkar. Stórt. Stórt. Kanína. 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 Kýr. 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 Hvar. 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 Drepa. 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 Eftir. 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 Kalt. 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 Hrópa. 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 Fluga. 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 Vinna. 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 Porca. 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 Canina. Canina. Kýr. Kýr. Hvar. Hvar. Drepa. Drepa. Eftir. Eftir. Kalt. Kalt. Hrópa. Hrópa. Fluga. Fluga. Vinna. Vinna. Borga. Borga. Sitja. Sitja.
Setja. Setja. Hönd. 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 Gráta. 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 Fjarverandi. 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 Svangur. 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 Tvöl. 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 Lágt. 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 Rautt. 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 Undir. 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 Hádegismatur. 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 Setja. Setja. Hönd. Hönd. Gráta. Gráta. Fjarverandi. Fjarverandi. Svangur. Svangur. Tvöl. Tvöl. Lágt. Lágt. Rautt. Rautt. Undir. Undir. Hádegismatur. Hádegismatur. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Skór. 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 Telja. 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 Afsökun. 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 Hlusta.
Hlusta. Hlusta. Hlusta. Hreint. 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 Hlaupa. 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 Tannlæknir. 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 Fyrirgefðu. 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 Veður. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Skór. Skór. Telja. Telja. Afsökun. Afsökun. Hlusta. Hlusta. Hreint. Hreint. Hlaupa. Hlaupa. Tannlæknir. Tannlæknir. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Veður. Veður. Glóm. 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 Loka. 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 Era. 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 Fótbolta. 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 Fjólublátt. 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 Rannsók. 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 Andlit. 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 Mús. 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 Mús.
Lím. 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 Einsog. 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 Glóm. Glóm. Loka. Loka. Era. Era. Fótbolta. Fótbolta. Fjólublátt. Fjólublátt. Rannsók. Rannsók. Andlit. Andlit. Mús. Mús. Lím. Lím. Einsog. Einsog. Örugt. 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 Ást. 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 Draga. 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 Hægur. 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 Maga. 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 Háls. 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 Falleg. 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 Mjög. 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 Takk. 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 Kaldur. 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 Örugt. Örugt. Ást. Ást. Draga. Draga. Hægur.
Hægur. Maga. Maga. Háls. Háls. Falleg. Falleg. Mjög. Mjög. Takk. Takk. Kaldur. Kaldur. Hjálp. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Hittast. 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 Brjóta. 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 Saman. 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 Lítill. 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 Sjóða. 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 Aftur. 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 Krít. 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 Grípa. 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 Hjálp. Hjálp. Á bak við. Á bak við. Hittast. Hittast. Brjóta. Brjóta. Saman. Saman. Lítill. Lítill. Sjóða. Sjóða. Aftur. Aftur. Krít. Krít. Grípa. Grípa. Morgunmat. Morgunmat.
Morgunmat. Morgunmat. Finnst. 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 Matur. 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 Umferð. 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 Bæði. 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 Sonur. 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 Synda. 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 Grænn. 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 Standa. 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 Bros. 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 Morgunmat. Morgunmat. Finnst. Finnst. Matur. Matur. Umferð. Umferð. Bæði. Bæði. Sonur. Sonur. Synda. Synda. Grænn. Grænn. Standa. Standa. Bros. Bros. Open. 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 Pinta. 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 Storaðir. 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 Stutt. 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 Gafall.
Gaffal. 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 Drykkur. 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 Dyrnar. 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 Ganga. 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 Svín. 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 Selja. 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 Open. Open. Pinta. Pinta. Storaðir. Storaðir. Stutt. Stutt. Gaffal. Gaffal. Drykkur. Drykkur. Dyrnar. Dyrnar. Ganga. Ganga. Svín. Svín. Selja. Selja. Kenna. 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 Höggva. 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 Bursta. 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 Franka. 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 Kartöflu. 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 Via. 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 Thicht. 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 Aldrei. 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 Aldrei.
Sova. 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 Mjólk. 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 Kenna. Kenna. Höggva. Höggva. Bursta. Bursta. Frænka. Frænka. Kartöflu. Kartöflu. Vé. Vé. Þykkt. Þykkt. Aldrei. Aldrei. Sofa. Sofa. Mjólk. Mjólk. Stöðva. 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 Gult. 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 Segðu. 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 Skirtu. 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 Leika. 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 Froskur. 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 Njóta. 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 Vinnur. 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 Fylla. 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 Keyra. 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 Stöðva. Stöðva. Gult. Gult. Segðu. Segðu. Skirtu.
skirtu. Leika. Leika. Froskur. Froskur. Njóta. Njóta. Vinnur. Vinnur. Fylla. Fylla. Keyra. Keyra. Kjúklingur. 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 Segja. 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 Teikna. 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 Vilt. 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 Fótur. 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 Súr. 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 Ljón. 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 Hringja. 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 Getur. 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 Eldhús. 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 Kjúklingur. Kjúklingur. Segja. Segja. Teikna. Teikna. Vilt. Vilt. Fótur. Fótur. Súr. Súr. Ljón. Ljón. Hringja. Hringja. Getur. Getur. Eldhús. Eldhús. Póstur. Póstur.
Póstur. Póstur. Bara. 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 Skera. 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 Alveg. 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 Falla. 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 Höfrungur. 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 Ljótt. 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 Snákur. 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 Ýta. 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 Tönn. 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 Póstur. Póstur. Bara. Bara. Skera. Skera. Alveg. Alveg. Falla. Falla. Höfrungur. Höfrungur. Ljótt. Ljótt. Snákur. Snákur. Ýta. Ýta. Tönn. Tönn.